Tere! Minu nimi on Janar ja täna ma näitan rohkem õlavööle ja siis kätele harjutusi. Ikka 5 harjutust kätele ja õlgadele. Harjutus number 1. Käed ja jalad on õlgade laiuselt. Ja nüüd hakkad kätega astuma pisikeste sammukestega võimalikult kaugele. Ja siis hakkad tagasi kätega tulema. Harjutus number 2. Tõstad jalad sirgelt ülesse, tagareiest käed ülesse ja hakkad kätega plaksutama. Harjutus number 3. Käed õlgad all ja lased võimalikult alla ja surud siit ülesse. Harjutus number 4. Surud ennast nii sirgeks, kui saad, tõusa üles ja hakka väikest lõksu tegema. Harjutus number 5. Teeme ainult ühe kätekõverduse. Kui teed 30 sekundit, lased 15 sekundit alla, 15 sekundit ülesse või 30 sekundit alla ja 30 sekundit ülesse. Need olid siis täna 5 harjutust, peamiselt kätele ja õlgadele. Mina soovin sulle head harjutamist.